Pas évident, hein. Tout seul, c'est pas évident. Ah, macetta. Eh ben, voilà, une bassine avec des belles mémères, voyez, splendide, magnifique. Je vais faire la remise à l'eau tout de suite. C'est parti. Une brème. Deux. Trois. Regardez-moi ça. Regardez-moi ces placards. Oula. Merci. Pas une douche. Ça le prix. Hop là, encore une. Hop là. C'est magnifique. C'est des bébêtes qui sont énormes. Regardez ça. Regardez-moi ça. Regardez ça. Allez, vas-y, va rejoindre ta copine. Allez, hop, encore une. Hop là. C'était la dernière brème. 1, 2. Tout ça de gardon. Voilà, je vais les compter tranquille. Allez. Merci Sacassien. Magnifique.